Nyob rau hauv ib lub zos muaj ib tsev neeg uas txom nyem heev li. Nyob rau hauv tsev neeg no, tus leej txiv thiab tus leej niam muaj ob leeg tub nkaus xwb. Cia li no muaj ib hnub tus tub ntxawg thiaj li yuav tau thov leej niam thiab leej txiv nkawd, txhawm rau qhov nws tus kheej yuav tau tawm mus khwv nyiaj, nws tus kheej yuav tau tawm mus ua dag ua zog xaus xyaum txuj xyaum ci. Ces nws thiaj li tau los thov rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias, kuv niam thiab kuv txiv, kuv xav los thov neb thiab hais qhia rau neb hais tias kuv xav mus kawm txuj kawm ci thiab kuv xav mus ncig kom thoob lub ntiaj teb ntawm no. Thaum no tus leej niam thiab tus leej txiv thiaj li tau hais rau nws hais tias, li ko los tau kawg me tub, koj mus nug koj tij laug. Thaum no tub ntxawg thiaj li tau los nug nws tus tij laug hais tias, tij laug, kuv thov koj tus ua tij tso cai rau kuv mus kawm txuj kawm ci. Tam sim no peb lub neej los zeem txom nyem heev li. Ces tus tij laug thiaj li hais tias, tau kawg me kwv, yog koj mus no ua zoo saib os na. Thaum no tub ntxawg thiaj li tau sawv kev tawm plaws nyob rau hauv lawv lub tsev tuaj mus. Tub ntxawg thiaj rov qab mus ntsia rau lawv lub tsev, ua li cas yuav kho siab ua luaj cog lus rau tus kheej hais tias ib hnub twg yuav tsum muaj nyiaj, tub ntxawg yuav tsum txawj yuav tsum ntse. Tub ntxawg tuaj tuaj ib hnub kev ces thiaj li tuaj txog rau ib lub xas las tsheb. Nyob rau ntawm lub xas las tsheb no ces kuj yog ib co tsheb uas nws twb puas tag lawm, thiab tub ntxawg kuj xav mus xav los ua li cas yuav tsis muaj ib tug tib neeg kiag li. Ab, qhov chaw ntawm no khaub ntxias yuav yog ib qhov chaw ua dag ua zog, yuav yog ib qhov chaw uas kho cov tsheb ntawm no, yog vim li cas ho tsis muaj ib tug tib neeg li ne? Tub ntxawg xav li no tuaj rau hauv lub nruab siab. Tub ntxawg xav xav yos yos tib neeg los ua li cas tsis pom leej twg kiag li. Ces tub ntxawg thiaj li tau nce ib tug ntaiv mus rau saum ib lub qaum tsheb no, qw nrov nrov thiab hu hais tias, puas muaj leej twg os? Tam sim ntawd ua li cas tub ntxawg pom ib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj, nws khiav khiav tuaj ze ze rau ntawm tub ntxawg thiab hais tias, tus leej nus, koj ua dab tsi nyob rau saum ko? Nws hais li ntawd ua lub ntsej muag luag ntxhi rau tub ntxawg. Tub ntxawg thiaj li tau nqis kiag saum lub tsheb los mus thiab hais tias, tus muam, ua li cas ntawm teb chaws no yuav tsis muaj tib neeg kiag li? Es koj puas paub hais tias cov tib neeg nyob rau ntawm no lawv mus dua qhov twg tag lawm? Thaum no tus ntxhais hluas nkauj ntawm no thiaj li hais tias, tus leej nus, nyob rau ntawm thaj chaw no nws yog ib qhov chaw uas peb kho tsheb xwb. Es yog koj xav li cas koj thiaj li tuaj rau ntawm thaj chaw no? Ntawm no tsuas yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd cov tub mab tub qhe tub teg tub taw lawv tej chaw uas kho tsheb, tab sis tam sim no txog lub sij hawm uas so es lawv twb mus so tag lawm. Tub ntxawg nkawd sib sib tham ib pliag lawm ntev loo ces tus ntxhais hluas nkauj ntawm no thiaj li hais tias, koj raws kuv qab los. Tub ntxawg raws raws tus ntxhais hluas nkauj ntawm no qab, vim rau qhov tias thaj chaw ntawm no yog tus ntxhais hluas nkauj ntawm no nws thaj chaw. Yog li ntawd yog tub ntxawg xav khwv nyiaj xav ua hauj lwm ua lag ua luam, tub ntxawg yuav tsum tau raws nws qab. Nws hais rau tub ntxawg hais tias nws yuav coj tub ntxawg mus cuag nws niam thiab nws txiv nkawd, es seb nws niam thiab nws txiv nkawd puas pom zoo tub ntxawg los mus ua hauj lwm nyob rau ntawm lawv lub xas las tsheb no. Tub ntxawg raws raws nws qab ua li cas nws ho coj tub ntxawg los nyob rau puag saum ib lub tsev ua siab siab tag zog. Ces tus ntxhais hluas nkauj ntawm no cia li muab rab phom coj los mus tua tua rau puag saum ntuj thiab qhia rau tub ntxawg kom tub ntxawg xyaum tua. Tub ntxawg thiaj li tau hais rau nws hais tias, koj twb hais tias koj yuav coj kuv mus ntsib koj niam thiab koj txiv nkawd no ne los? Cas koj coj kuv tuaj puag nram tej no deb ua luaj li, kuv tsis nyob lawm os. Tub ntxawg thiaj li tau khiav kiag ntawm thaj chaw no. Tab sis tus ntxhais hluas nkauj ntawm no nws kuj caum caum tub ntxawg los mus. Tub ntxawg nws kuj tau khiav ceev nrooj. Tus ntxhais hluas nkauj ntawm no thiaj li hu nrov nrov thiab tias, leej nus, tau kuv hais koj tso. Nws thiaj li tau nres thiab hais rau tub ntxawg hais tias, koj cia li caum kuv qab los. Tub ntxawg nws tus kheej tsis paub ua li cas thiaj li tau raws tus me nyuam ntxhais hluas nkauj ntawm no qab. Nws thiaj li tau hais rau tub ntxawg hais tias, leej nus, koj lub npe hu li cas? Tub ntxawg thiaj li hais tias, kuv lub npe hu ua Tub Ntxawg no. Es ua li ntawd koj lub npe ho hu li cas no tus muam? Thaum no tus ntxhais hluas nkauj no thiaj li hais tias, kuv lub npe hu ua Paj Yeeb no. Ab, tus leej nus, koj raws kuv qab los yuav. Ab, tus leej nus, ua li cas nej yuav txawj zoo nraug ntxim hlub ntxim nyiam ua luaj li? Paj Yeeb hais kiag li no ces Paj Yeeb cia li khiav kiag mus lawm lauj. Tub ntxawg thiaj li khiav raws Paj Yeeb qab. Paj Yeeb os thiaj li hais tias, los ntawm no kuv yuav coj koj mus saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Thaum no tub ntxawg thiaj li tau mus. Tub ntxawg nws tus kheej kuj txaj muag thiab kuj ntshai kawg nkaus. Thaum mus txog ntua Paj Yeeb kuj tau hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias, niam thiab txiv thiab tij laug, tus ntawm no ces nws yog Tub Ntxawg. Nws xav tuaj nyob rau ntawm peb xas las tsheb tuaj kho tsheb no kuv niam thiab kuv txiv. Thaum no nws niam thiab nws txiv thiaj li tawm kiag los ncig Tub Ntxawg thiab hais rau Tub Ntxawg hais tias, tus me tub no los, me ntxhais, koj mus cuag qhov twg los? Ua cas koj yuav tsis txiv txiaj kiag li? Cov tub tes tub taw kho tsheb lawv twb muaj txhij vog lawm ne los? Es yuav mus coj tej tus niag ntsuag khaub hlab txom nyem tag npaum li no, koj yuav coj los ua dab tsi no, coj los nkim mov xwb os me ntxhais. Thaum nws niam nws txiv hais li no ces Paj Yeeb os cia li txav kiag mus nyob rau nram qab thiab nrhau ntsho. Tus tij laug thiaj li los txog ntua thiab hais tias, tus ntsej muag khaub hlab ntawm no los, tus yuav tuaj ua dag ua zog tuaj ua peb qhev na los? Ntsej muag khaub hlab txom nyem tag npaum no, me tag npaum no yuav ua cas ua tau zog, cia li khiav mus, koj niag ntsej muag ntsuag ntawm koj tsis tsim nyog tuaj li lawm na. Tub Ntxawg khiav kiag ib sab thiab thiaj li hais tias, Paj Yeeb, kuv rov qab lawm os. Thaum no tus tij laug nrog rau Paj Yeeb niam thiab Paj Yeeb txiv lawv thiaj li hais tias, cia li khiav mus, tsis ob rau rov qab rov qab, koj tus ntsej muag ntawm ko, cia li khiav mus tsim tuab tsuj ntawm peb thaj chaw no ib zaug ntxiv, ntsej muag pluag ntsej muag txom nyem khaub hlab. Tub ntxawg thiaj li tau khiav los mus tsev lawm lauj. Thaum no tsis paub xyov yog ua li cas tub ntxawg los mus nyob tau peb lub hlis txwv nkawd, ces tub ntxawg thiaj li tau los thov rau nws niam nws txiv thiab nws tus tij laug hais tias, tij laug, kuv pom ib tug ntxhais lub npe hu ua Paj Yeeb no yog ib tug ntxhais uas coj zoo thiab zoo nkauj heev li. Yog li no kuv xav mus yuav los ua kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus me nyab no. Ces tub ntxawg niam thiab tub ntxawg txiv nkawd los kuj pom zoo tag nrho. Tub ntxawg nws thiaj li rov qab ceev nrooj tuaj mus rau pem koom tsaws lawv pem Flis lauj. Thaum tub ntxawg tuaj txog ces tub ntxawg kuj rov qab tuaj nyob rau ntawm qhov chaw qub seb puas pom Paj Yeeb rov qab tuaj saib. Ces tub ntxawg thiaj li tau nkag mus zaum nyob rau hauv ib lub tsheb nyob nyob ua li cas, ib pliag lawm ntev loo pom ib tug ntxhais hluas nkauj hnav cev khaub ncaws dawb zoo nkauj tag zog, nws khiav khiav tuaj txog rau ntawd. Tub ntxawg nws thiaj li tau tawm nyob rau hauv tsheb los mus. Nws thiaj li tias, ua, Paj Yeeb, yog koj sav? Paj Yeeb os thiaj li tias, tub ntxawg, yog koj los sav? Koj rov qab tuaj dab tsi ntawm thaj chaw no? Tub ntxawg tsis paub yuav hais li cas ces tub ntxawg cia li hais tias, Paj Yeeb. Paj Yeeb os nws hais lus luag ntxhi thiab hais tias, tub ntxawg, koj raws kuv qab los. Tub ntxawg thiaj li maj mam raws Paj Yeeb qab thiab hais tias, koj yuav hais dab tsi? Ces nyob rau lub sij hawm no Paj Yeeb nws tus kheej los kuj nyiam tub ntxawg kawg nkaus. Ces tub ntxawg thiab Paj Yeeb nkawd thiaj li tau ua ke tuaj mus ua si nyob rau tim lub tiaj nqeeb tiaj nyom. Paj Yeeb os thiaj li hais kom tub ntxawg ua kab rau Paj Yeeb saib no. Tub ntxawg sawv tsees rov qab nthawv av kiag, sawv tsees rov qab nthawv av kiag ua rau Paj Yeeb zoo siab kawg nkaus. Paj Yeeb os thiaj li hais tias, zoo kawg nkaus li. Tub ntxawg thiab Paj Yeeb nkawd cia li muaj txoj kev sib nyiam sib raug zoo. Paj Yeeb os nws yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj nyob rau hauv tsev neeg muaj nyiaj, ho nyob li ntawm tub ntxawg yog ib tug neeg uas txom nyem nyob rau hauv tsev neeg khaub hlab khaub ntuag. Tab sis txawm li ntawd los Paj Yeeb nws tus kheej yeej txaus siab hlo yuav yuav tub ntxawg. Ces Paj Yeeb thiab tub ntxawg nkawd tau muaj txoj kev sib hlub sib raug zoo kawg nkaus. Paj Yeeb thiaj li hais rau tub ntxawg hais tias, koj rov qab raws kuv qab los, kuv yuav rov qab coj koj mus saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Thaum no tub ntxawg nws twb ntshai zog, nws twb hais rau Paj Yeeb hais tias, Paj Yeeb, koj niam thiab koj txiv nkawd twb tsis nyiam kuv li. Yog li ntawd wb mus tsam ib ntsis lawv ho ua phem li cas rau koj, lawv ho cem koj ne. Paj Yeeb os kuj hais tias, tub ntxawg, tsis txhob ntshai kiag li, cia li khiav khiav raws kuv qab los. Tub ntxawg thiaj li lam raws Paj Yeeb qab mus txog, ua li cas Paj Yeeb niam thiab Paj Yeeb txiv nrog rau Paj Yeeb tus tij laug lawv peb leeg, lawv cia li los hais tias, ntsej muag ntsuag khaub hlab, koj tseem tuaj dab tsi thaj chaw no? Paj Yeeb os thiaj li tias, kuv niam thiab kuv txiv, nej tsis txhob ua li ntawm ko rau tub ntxawg. Txawm phem thiab zoo, khaub hlab txom nyem npaum li cas los nws yog kuv tus hluas nraug. Tub ntxawg thiab kuv wb twb muaj txoj kev sib hlub lawm, yog li ntawd thov nej sawv daws zam txoj kev dav thiab. Lawv sawv daws thiaj li los nrov haj haj thiab tias, thaum twg yog koj npaj tau nyiaj tau tsheb ntau txij nkaus li taub hau, koj mam li tuaj tham kuv tus me ntxhais mas ntsej muag pluag ntsuag khaub hlab khaub ntuag, cia li khiav mus tsev tam sim no koj tuag ntsej muag ntsuag. Paj Yeeb os niam thiab Paj Yeeb txiv nrog rau Paj Yeeb tus tij laug lawv thiaj li tau muab tub ntxawg caum ntau. Lawv hais tias, koj cia li khiav mus kom deb npaum li deb tau, tsis txhob tuaj cuam tshuam tuaj saib kuv tus me ntxhais kiag li lawm. Paj Yeeb os qw thiab tias, niam thiab txiv, nej txhob ua li ko. Thaum no lawv tau muab tub ntxawg ntaus sab kawg nkaus ua rau tub ntxawg vau hlo rau hauv av. Ces Paj Yeeb niam Paj Yeeb txiv nrog rau Paj Yeeb tus tij laug lawv thiaj li hais tias, koj ntsej muag ntsuag, koj cia li khiav mus, tsis tuaj ib zaug ntxiv lawm na. Thaum no tub ntxawg nws tus kheej sab kawg nkaus, tsis muaj ib lub dag zog li lawm. Tub ntxawg maj mam peev nws tus kheej, maj mam nkag. Nws tus kheej ces hnov txoj sia yau lawm zuj zus. Tam sim ntawd ua li cas hnov nws niam thiab nws txiv nkawd lub suab qw hu hais tias, me tub, me tub ntxawg, me tub ntxawg. Saib zoj ua li cas nws niam yog tus khiav ua ntej los. Tub ntxawg niam tuaj txog ntua qawm lias tub ntxawg, tsa tub ntxawg sawv tsees los. Ces tub ntxawg tus tij laug thiab tub ntxawg txiv lawv thiaj li dhia tuaj txog ntua hais tias, me tub, koj puas ua li cas? Ne, txiv twb hais rau koj lawm hais tias luag yog neeg muaj nyiaj muaj txiag, luag yeej tsis ntshaw yus. Yus yog ib neeg me nyuam ntsuag txom txom nyem khaub khaub hlab no xwb, lawv yeej tsis xav tau yus li me tub. Thaum no tub ntxawg tus tij laug thiaj li hais tias, me kwv, rov qab mus tsev tam sim no. Yog koj ruam lawm los ua li cas, neeg txom nyem zoo ib yam li peb no tuaj tham tsis tau lawv os. Mus mus cia li mus tsev tam sim no. Thaum no tub ntxawg txiv thiab tub ntxawg tus tij laug nrog rau tub ntxawg niam lawv sawv daws thiaj li tau coj tub ntxawg los mus tsev lawm lauj, ua rau tub ntxawg kaj siab kawg nkaus. Tab sis os, tub ntxawg kuj nco Paj Yeeb kawg nkaus li, rau qhov Paj Yeeb thiab tub ntxawg nkawd twb muaj txoj kev sib hlub. Thaum no tub ntxawg txiv thiaj li tau khiav ua ntej loo thiab hais tias, me tub, cia li raws kuv qab los, tsis yoom tuaj ib zaug ntxiv li lawm na me tub. Thaum tub ntxawg lawv los txog rau nram tsev os, tub ntxawg niam thiab tub ntxawg txiv nkawd thiaj li tau cem cem tub ntxawg tag zog, hais kom tub ntxawg tsis txhob mus nrhiav Paj Yeeb ntxiv lawm, vim rau qhov tub ntxawg niam thiab tub ntxawg txiv lawv yog ib co neeg txom nyem. Tab sis nyob nyob los mus muaj ib hnub os, tub ntxawg thiaj li tau nyiag nrhiav qhov rais thiab rov qab nyiag kev khiav tuaj mus rau pem Paj Yeeb lawm lauj. Tub ntxawg os, nws nco Paj Yeeb heev li, yog li ntawd nws khiav ceev nrooj tuaj mus. Thaum nws khiav tuaj mus txog ntua pom Paj Yeeb thiab Paj Yeeb niam Paj Yeeb txiv lawv, tab sis ua li cas muaj ib co tsheb khiav zom zaws los mus, ces cia li tawm plaws ib co neeg lawv tuaj coob kawg nkaus. Cov tib neeg ntawm no ces twb yog Paj Yeeb niam thiab Paj Yeeb txiv lawv cov dab laug cov tub ntag. Ces tub ntxawg nws tus kheej thiaj li maj mam nyas mus saib seb lawv tab tom ua dab tsi no. Ua li cas Paj Yeeb niam Paj Yeeb txiv lawv mas zoo siab kawg nkaus. Nyob rau hnub no ces yog hnub uas lawv muab Paj Yeeb mauj hlo rau Paj Yeeb cov dab laug cov tub lawm ntag. Tub ntxawg maj mam nyas kuj ntshai tsam lawv pom thiab ces thiaj li los mus nkaum nyob rau ntawm tsob ntoo. Thaum no nkaum ntawm rov qab ntoo ua lub kua muag ntws si pom Paj Yeeb nrog rau Paj Yeeb cov dab laug cov tub, lawv sawv daws muaj txoj kev lom zem puv npo. Lawv tuaj muab nyiaj ntau ntau rau Paj Yeeb niam thiab Paj Yeeb txiv lawv tag nrho ces lawv cia muab Paj Yeeb thauj mus lawm lauj. Lawv loj xov thauj tag nrho Paj Yeeb niam Paj Yeeb txiv lawv sawv daws. Thaum no tub ntxawg tuaj nyob ib cag ntsia tuaj mus mob siab kawg nkaus. Lawv muab Paj Yeeb lawv sawv daws thauj mus dhau tag lawm lauj. Thaum no ua rau tub ntxawg mob siab heev li. Tub ntxawg quaj quaj kua muag poob ncua nthav los ua tsis tau li cas. Tub ntxawg thiaj li tau mus kom ze saib seb cov tib neeg ntawm no yog leej twg no. Thaum tub ntxawg mus pom, pom cov duab pom cov npe hais tias pab pawg neeg ntawm no yog pab pawg dab tsi, nws yog pab pawg ntawm hma cuaj tus ko tw. Tub ntxawg saib zoj tsis tau lawm, yog li ntawd yuav tau rawv thiab tua kom tau. Ces tub ntxawg thiaj li tau nce hlo tsheb nqa rau ib rab phom ntag lauj. Thaum lub sij hawm no tub ntxawg nws tus kheej txawm raug mob hnyav npaum li cas los nws yuav tau muab tshuaj coj los mus txhaj pab rau nws tus kheej kom nws tus kheej muaj dag muaj zog thiab yuav mus tawm tsam txeeb kom tau Paj Yeeb rov qab los. Tub ntxawg nws thiaj tau ceev nrooj thiab tsa lub tsheb ntawm no tuaj mus txawm rau qhov tuaj mus nrhiav Paj Yeeb seb lawv muab Paj Yeeb coj dua qhov twg lawm. Thaum tub ntxawg tuaj mus txog ntua puag nram ntug dej no ua li cas yeej tsis pom Paj Yeeb kiag li. Ces tub ntxawg nws thiaj li tau nce rau saum ib lub pob zeb thiab xav hais tias Paj Yeeb, koj mus dua qhov twg lawm? Tam sim no kuv twb tuaj nrhiav koj lawm, koj tso siab tos. Txhob txhawj kiag li Paj Yeeb, yog kuv tuaj nrhiav tau koj, kuv yuav tsum pab kom tau koj xwb xwb li. Tub ntxawg thiaj li tau caij lub tsheb no tuaj mus nrhiav Paj Yeeb txhawm rau qhov coj Paj Yeeb kom tau los ua nws tus me poj niam. Thaum tub ntxawg los mus txog ntua rau ntawm ib lub nroog no ces thiaj li pom kiag cov neeg siab phem lawm lauj. Tub ntxawg thiaj li tau khiav mus tua nrog rau lawv. Tab sis lawv kuj yog ib co uas tua keej thiab tua muaj ceem kawg nkaus ua rau tub ntxawg vau hlo. Ces lawv thiaj li tau muab tub ntxawg tua tuag kiag lawm lauj. Thaum lub sij hawm no tshuav tub ntxawg txiv thiab tub ntxawg niam nrog rau tub ntxawg tus tij laug lawv sawv daws. Tub ntxawg txiv thiab tub ntxawg tus tij laug lawv thiaj li tau hais tias me tub, zaum no txiv tus me tub tag lub neej txom siab lawm. Txiv yuav mus pauj kev chim pauj kua zaub ntsuab rau txiv tus me tub xwb xwb mas thiaj tag ntag. Thaum no tub ntxawg tus tij laug los kuj chim siab kawg nkaus, tub ntxawg tus tij laug thiaj li tau khiav ceev nrooj tuaj mus nrog rau tub ntxawg niam thiab tub ntxawg txiv lawv sawv daws. Lawv tuaj txog ntua ntuj, Paj Yeeb lawv ua tshoob ua kos lom zem xauv pes npo. Lawv nyob kaj siab lug, tub ntxawg ces tuag lawm tiag tiag. Thaum no tub ntxawg niam thiab tub ntxawg txiv lawv thiaj li tau tuaj mus hais rooj plaub zaum no hais tias yog vim li cas lawv thiaj li muab tub ntxawg tua tuag lawm. Thaum no lawv sib cav sib ceg yeej tsis sib haum kiag li ntag. Nyob li ntawm tub ntxawg niam thiab tub ntxawg txiv nkawd los kuj chim siab kawg nkaus rau cov tib neeg ntawm no, rau qhov lawv yog ib co neeg uas kws li siab phem thiab siab lim hiam kawg nkaus. Lawv tau muab tub ntxawg tua tuag lawm thiab tseem txeeb Paj Yeeb uas yog nkawd tus me nyab los lawm thiab. Ces ua rau Paj Yeeb niam thiab Paj Yeeb txiv nkawd thiaj li chim siab thiab lawv thiaj li tau sib tua nyob rau cheeb tsam no. Tam sim no tub ntxawg txiv los kuj yog chim siab kawg nkaus ces lawv sawv daws thiaj li tau sib tua yam muaj ceem kawg nkaus. Tub ntxawg txiv yeej tsis tso lawv tseg kiag li vim rau qhov lawv muab tub ntxawg tua tuag lawm. Nrog rau tub ntxawg niam thiab tub ntxawg tus tij laug lawv sawv daws los yeej tsis tso cov tib neeg siab phem ntawm no tseg kiag li. Tub ntxawg niam nws chim siab dhau nws thiaj tau muab Paj Yeeb tua ntog kiag li qhov nej pom no. Ces nws thiaj muab Paj Yeeb xeeb tuag kiag, nws chim siab kawg nkaus, xav tsis txog tias Paj Yeeb yuav yog ib tug neeg siab phem npaum li no. Dag nws tus me tub tsim txaus, tseem coj cov neeg siab phem muab nws tus me tub tua tuag lawm thiab. Yog li no thiaj yog qhov uas chim siab kawg nkaus, tub ntxawg txiv thiaj li tau tua tus tib neeg ntawm no heev kawg nkaus ib tsoom phooj ywg. Ces lawv thiaj li tau kwv sib tua muaj ceem kawg nkaus nyob rau ib npluav rog hnyav tshaj plaws, nyob rau npluav rog uas tub ntxawg tau tuag tso lub ntiaj teb tseg no lawm. Tub ntxawg niam los kuj tua yam muaj ceem kawg nkaus tsis ntshai kiag li. Tub ntxawg txiv thiab tub ntxawg niam lawv tau tua heev kawg nkaus. Thaum no tub ntxawg tus tij laug Kaim los nws kuj tsis tso tseg kiag li. Los mus rau tub ntxawg niam los kuj tsis xav tso lawv tseg thiab, xav kom lawv sawv daws tuag kom tag xwb ntag. Ces lawv sawv daws thiaj li tau sib tua muaj ceem kawg nkaus, tab sis tub ntxawg niam tau ntog kiag li qhov nej pom no lawm. Thaum no tshuav tub ntxawg txiv lawm xwb lauj, tub ntxawg txiv nws tus kheej los kuj tua tsis yeej kiag li lawm vim rau qhov lawv coob dhau lawm. Ces tub ntxawg txiv nws thiaj li tau thov rau lub ntuj daim teb hais tias tub ntxawg txiv tsuas yog muaj ob leeg tub nkaus xwb, hnub no tub ntxawg niam los mus rau tub ntxawg tus tij laug tseem vau hlo li qhov nej pom no thiab, tseem raug niag ntsej muag ab npis muab tua tuag lawm thiab tsoom phooj ywg. Thaum no tub ntxawg txiv chim siab kawg nkaus, tub ntxawg txiv thiaj li tau ua tiag tiag lawm ntag, tsis tsuj ib tab sis tub ntxawg txiv tseem tuag lawm thiab tsoom phooj ywg. Ua tas li lauj.